Atii enkesha olorika le senate netuuno loibung'i. Nibung'aki apa lewa oogoli, neeri loota iropiyiani, neeri loota ngufu, naing'uari nanu. Neeku enapa naji kenya enkima enkop, ning'uari arashe. Ipulaanita ng'ole lewa paa aaponu airorie aibung'. Keyiolo entawuo ai amu toning'o ng'ole ajo aipoto lewa karen. Naaponunui aajo maape agor ajoki totona enaa enatagoroki ole Tong'oyo. Naaponunui aajo maape aiko enaikunaki ololoigero. Najoki lewa, poiki ake aton tenintayu ele rorei ena toki naji asela metaa meetae ena arna naji asela amu nanu naadii asela number 1. Kai dii eikoni pee eyauni dynasty olainyanyasani otupurrishe ilarin 10 piibung'ieki oltung'ani otii abori. Najoki poiki ake aton tenintayu ena toki naji bottom up naji tiabori ilepunyeki iltung'anak aayau shumata. Amaa duo ele tunai lee enteke etii aitoki dii aitadou olotii enteke pee milepunyeki olotii abori. Nishindisho ng'ole ina kiguana ai. Nelauru tenaas amu atejo ng'ole ore ake paapuku tine nalo press nalo nkasetini nalo kotini peeri ele dynasty. Amu meeta enaiko peerie kajo sinanu piilo ayiolou oltung'ani aisinani olaruoni loolarin 10 oinasita nkishu ang neye iltung'anak tenkaraki ninye nepuo iltung'anak maandamano tenkaraki ninye neponu irkaranini lang aishiraa toonkang'itie aibung isederi nishiraa intomonok ang neton eyieu olorika le senate olo arripie nkishu ang naatupurroyie ilarin 10. Amaa dii olorika lagira aing'oru ama larripie nkishu inyi pee mitoki taisere ololotu aitoki anya amaa latoni kuna nkishu ang ajo sinanu piilo ayiolou aiko enaiko nitayu yiok irindiki tenkop ang nitayu yiok ajo sinanu piilo ayiolou inkayapak paa olainyanyasani laijo ilo itokini aisho teneeta esipata olainyanyasani laijo ilo olaruoni laijo ilo.